Posso fare una domanda? Dimmi A te ti piacciono i Planet Fang? Insomma Sono bravi, eh? A te ti piace? Fredi, ti ho il cd Ah? Non sei un'altra people Ah, ti piace? Ti apposta? Tutto ok, grazie Che vuole sigarette? Eh, le dico Ora te le dico Vabbò Sì, Planet Fang Quanto so bravi Hanno fatto certe belle canzoni Mamma mia Pure da discoteca Planet Fang E vive Planet Fang Singapede, una cosa sul telefono Tieni a mare Uè, tre minuti Ti basta Grazie, Simona Grazie Mi scherpi a No, no, nini è in Arpigua Singapede No, no, pure se non ti preoccupa No, no, no Non ti basta Ma, no, nini è in Arpigua No, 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 nini è in Arpigua